Nyob zoo kuv cov phooj ywg mov tshua, kuv tseg tau ntev no ntau hnub kuv tsis tau lug ntsib kuv cov phooj ywg mov tshua lawm, kuj yog kuv tsaug tom hauv paug luj puab muab kuv su na mas kuv tsis tau lug ntsib mej lawm. Hnub no kuv yuav rov qaab lug ntsib mej, kuv yuav qha txug le kws tsob ntawm no. Tes peb Moob Ntsuab hu ua tsob laum ntug, nws yuav zoo txug le kws cov tshuaj kws ua pob txob txob. Yog leej twg tau pob txob txob lawm tes muab nws tshaub coj lug ntxuav tes nws yuav zoo. Cov me nyuam kws tawm tawm pob mog laij txob txob los muab ntxuav tes kuj zoo ib yaam hab. Cov peb hu ua taum mog dlaab no, peb yog Moob Ntsuab peb hu ua taum mog dlaab. Cov taum mog dlaab no yuav zoo rua cov tuab neeg kws mob mob txav. Yog leej twg tau mob mob txav lawm, dle cov ntsis mog mog ntawm no coj moog ua qai noj tes noj moog noj lug tes nws yuav zoo. Hab yuav zoo rua cov tuab neeg kws mob mob npaws tsheej nyeej es ua le caag los tsis zoo tes muab dle coj lug ua qai tshuaj noj tes nws yuav zoo hab. Nws zoo tau ob peb yaam tshuaj le. Tsob es ntawm nuav nws yog tsob zaub ceg nyuj lab, nws zoo tshuaj ntaus cev rua peb cov quas puj. Yog leej twg lub cev khub lawm, muab tshaub coj moog haus tes yuav khu tau zoo le qub hab.